Jeff amadziwa anthu a MCP Jeff Griselida Jeff amadziwa anthu a MCP ammakosuwesi wobwera liti ndale za ku DPP ife kuti bwerese ku MCP sitikufuna tiphanapo pano. Kuyankhula ali kumeneko mokwiya kwa membala wina wa chipani cha Malawi Congress Party kuchokera mboma la Nkhotakota kuti iwo ndithu kuti sakufuna kuti ndale za ku DPP zibwere ku MCP otherwise aphanapo. Nditi nkhani imodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti chifukwa chani mkulu ameneyo akulankhula mopsa mtima kuti zikavuta ku MCP tiphanapo. Nditi nkhani imodzi pompano pa Nyasa Voice Box. Kuonjezera soyapo brother tisanyengererane palibenso munthu amene amaliya mnyumba mwa munthu iyayi pa nkhani ya ndale. Ndalezi akuoza kuno kuti MCP ikhazikike paboma pano mosanyengerera anthu amene sayenera opangidwa chipongwe. Tikamakamba nkhani za Nkhotakota MCP sitingakambe nkhani kuchotsa honorable Mazizi, sitingakambe kuchotsa honorable Kaise. Anthu awiri ava pamchombo pa Nkhotakota tikukamba za pamchombo osakamba za mbalizo ndizoti sitingaloverere tina mama bodza koma tikukamba za Nkhotakota. Even iwo ku mitunda ako ka region iyo ikamati kuli region numanena zoti MCP Nkhotakota kuli bwino kuli MCP. Anthu awiri tachula mayina apa anadziperekera sembe ndipo anthu amene mkawaona kadali osauka chifukwa chotenga udziwa la komwe iwo eni kuthandizira chipani. Kuti office ya chipani ya Malawi Congress Party imagwira ntchito kuno Nkhotakota. Kodi office ya Malawi Congress Party even midzimu amadziwa zoti awo ndi office ya MCP kuno Nkhotakota. Pakuti MCP kuno Nkhotakota tikamati office anthu amangutenga office na Mazizi, office na Kaisi. Zoti office imagwira ntchito bwanje MCP kapena chipani ntchito office ni iti. Mesa anthu adziwa dzulo chifukwa choti pali kukonza. Chipani kachi chidali ku opposition ka sichidali chipani ichi. Padalibe munthu amakamba za MCP. Zinatengera anthu ena influence yawo kudzilolela. Patika makamba za Akaisi talowera limodzi ndi achakwera kukalamula boma. Papa amene Akaisi amayimira ndale za MCP achakwera sadali president. No. Tikanena za Mazizi ali ndi temu ina adalowera limodzi na achakwera kuyamba kuti adziwike ku MCP Amazizi adayima nawo limodzi. Numati MCP kusunga MCP kunyozeka ndi MCP DPP yatizuza mtundu wose inclusive ine amene ndikulankhula including me. Akadati Amazizi na Akaisi adaluza achakwera adaluza bweza lero lino mwina anthu ifeyo kulibe. Lero lino tikulankhula pano anthu ena satilankhula pagana lero foto tidadzipereka nitochepa timene anthu ena adali nato pang'ono kuti boma ili likhalepo. Ndizomvetsa chisoni zopweteka wina kumadzigunda pa mtima kuti chipani ndi kumasokoneza kumatumidwa ndi kuli John kali John ndi nchiyani kani chani region nditu izizi tikuuzeni mwa chilungamo tikuuzeni mosakunyengererani region yanu imene mkapusa kuno kuti apanda sazabwera koso kuno Nkhotakota salime kha salima muuzanetu odiyo muitumizenso kwa nduna zanu zimenezo situkunyengererani situkuopaniso pachina chili chonseso tikuuzeni chilungamo chenicheni imene mati region yanu ikazikapitira nyasi mavingati amenewa tikuuzeni kuno Nkhotakota chipani chimene chikhacho kasuka tuluswana moipa. Nkhotakota ni Nkhotakota MCP yapangidwa zaka zingati Nkhotakota chipongwe ni MCP kuti mufuna tilankhule bwanji zikumbutsa zinthu zoti bwanji niliti MCP yapangidwa vipongwe mbira kalikali osafuna kukoza anthu oipa amene muli ku mipando chifukwa chachani zona mkapange chipongwe tenga mayina akuchiyo makapasa Jeff kuti ndi alamuliri mayina a MCP. Jeff amadziwa anthu a MCP Jeff Griselida Jeff amadziwa anthu a MCP ammakosuwesi wobwera liti ndale za ku DPP ife kuti bwerese ku MCP sitikufuna tiphanapo pano.